我们掌声欢迎马兰国立大学中文系2013级的学姐迪安，就为汉语国际教育硕士研究生代表说说她的想法。Selanjutnya berikan tepuk tangan kepada Mbak Dian, perwakilan dari mahasiswa jenjang S2 Prodi Pendidikan Bahasa Mandarin. Dipersilakan memberikan sambutannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 尊重的各位领导、老师、各位家长，亲爱的同学们，大家上午好。Kita hormat kepada seluruh bapak ibu pimpinan, yang terhormat kepada seluruh dosen-dosen dan seluruh yang datang di sini, saya ucapkan selamat siang. 我是2013年级中文系的学生，我的名字叫迪安。Nama saya Dian, saya mahasiswa angkatan 2013. 很荣幸今天我可以作为学生代表站在这里为大家发言。Saya sangat senang sekali hari ini saya mendapatkan kesempatan untuk mewakili mahasiswa di sini untuk menyampaikan beberapa satu dua patah kata. 很高兴今年我的孔子学院的奖学金可以去中国读研究生。Sangat senang sekali pada tahun ini saya mendapatkan beasiswa untuk datang ke China, Tiongkok. 其实呢，这个是我第二次。我的孔子学院的奖学金，因为我在2015年的时候也获得过孔子学院奖学金，就是一学年奖学金去文州一个大学学习汉语。Ini adalah kesempatan kedua yang saya dapatkan untuk belajar di China. Pada tahun 2015 saya juga mendapatkan beasiswa untuk belajar di China.在温州一个大学，我不仅学汉语，还在学校里面参加很多活动，包括学生活动，还有文化活动。在中国，我也交了不少的朋友，还有中国人，有外国人。Selama pembelajaran di Tiongkok, saya tidak hanya mempelajari mengenai bahasa dan kebudayaan, namun saya berinteraksi dengan mahasiswa di sana dan mendapatkan beberapa banyak sekali manfaat dan ilmu-ilmu yang selama berada di sana. 因为在中国的学习与生活给我留下深刻的印象，所以让我很难忘。我一直都希望可以再去中国学习，也想再感受中国留学的生活。Selama di sana banyak sekali pengalaman yang tidak dapat saya lupakan. Oleh karena itu, saya selalu berharap untuk mendapatkan kesempatan lagi untuk datang ke China belajar bahasa Mandarin. 我对中国文化也非常感兴趣。我也希望可以去中国各个地方看看中国人怎么过节日，看看中国人的风俗习惯。Saya sangat tertarik sekali dengan kebudayaan orang di Tiongkok. Oleh karena itu, saya berharap nantinya saya bisa pergi ke beberapa tempat yang ada di Tiongkok untuk mempelajari hari perayaan maupun kebudayaan yang ada di sana. 我去中国读研究生的目的是要学习中国，不是，要学习汉语，要学习。汉语国际教育，因为我想当一名汉语老师。Tujuan saya untuk belajar di Tiongkok adalah untuk menjadi pengajar yang baik dalam bidang bahasa Mandarin。想跟中国老师怎么教学生，想深入的学习汉语，还有想多看看中国人的文化那个。Untuk mengetahui bagaimana untuk pengajaran bahasa Mandarin yang baik dan benar dan untuk mempelajari kebudayaan yang ada di Tiongkok. 所以来中国之后，我会把我特别的精力分享给学生。以后当老师的时候，我会把我特别的精力分享给学生看。Oleh karena itu, apabila saya nantinya menjadi guru,
pengalaman yang saya dapatkan dan ilmu-ilmu akan saya terapkan pada pembelajaran dan pastinya akan saya berikan kepada seluruh siswa ataupun mahasiswa saya. 我正在这里要感谢马兰国立大学的师兄，马兰国立大学空气实验的院长，刘老师，还有已经回国的顾老师，因为他们两个为了帮助我们实现我的梦想，已经付出了不少的时间精力。 Saya berdiri sini ingin mengatakan berterima kasih kepada Ibu Liao dan Ibuku yang telah memberikan saya kesempatan dan memberikan saya jalan untuk belajar di China. 也是感谢我们的父母一直支持和鼓励. Terima kasih banyak untuk Bapak Ibu saya yang sudah mensupport saya sampai saat ini. 你们的女儿快要离开家了，然后去中国留学，希望你们要多保重，健健康康，开开心心的。Karena anak bapak ibu akan segera pergi ke Tiongkok, oleh karena itu bapak ibu saya berharap bapak ibu agar selalu sehat dan selalu menjaga kesehatan bapak ibu. 我们在那儿也要 Saya di sana pastinya akan menjaga kesehatan dan tidak akan membuat bapak ibu semua khawatir. 终于到了我读研究生的梦想，实现了读研究生的梦想。这个机会对我来说是崭新的开始。 这么好的机会，我一定要好好把握，更加努力学习，更加珍惜。 Mendapatkan beasiswa di Tiongkok adalah kesempatan yang sangat berharga bagi saya dan saya pastinya akan sangat menghargai dan akan sangat benar-benar belajar dengan serius selama di Tiongkok. 最后，请大家多多期待我们将来的表现。 也希望我们，我也希望可以作为所有人的骄傲。谢谢。 Saya berharap nantinya bisa menjadi yang bisa dibanggakan oleh semuanya. Terima kasih banyak.